Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, noj qab nyob zoo hnub no rau hnub tshiab na. Hnub no ces kuv coj nej tuaj nrog kuv tub nchuav nplej nyob rooj yug na. Peb tej tus nplej fab fab lawm os, tsis yog kuv li na. Kuv tuaj nrog kuv ib tug muam ua teb nyob rooj yug na. Fab tshaj plaws tuaj txog teb na. Ib tsoom phooj ywg ho coj qab saib kuv thiab, ho saib saib kuv na. Cov niam cov txiv nyob sab ntuj tim ub los nej ho pom kuv los nej ua siab ntev ho coj qab kuv thiab, coj kuv thiab na. Kuv tshooj YouTube ces kuv nyuam ua ces phooj ywg tsawg tsawg yom. Twb thaib tau duab los tsis ua twg saib, tsis paub tias wb ua tsis tau zoo los cas, thiab tsis txawj thaib thiab tsis zoo los cas nej coj peb na. Thov nej ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom phooj ywg nyob saum YouTube los nej pom pom kuv los nej ho pab kuv saib thiab. Txawm kuv ua tsis tau zoo los nej ho qhia qhia kuv thiab na. Teb, nplej na, tab tom tuaj txog no. Sab tim no nplej zoo tshaj plaws zoo li na. Sab tim no ces nplej ntsuab xiab na, ib nthua tas ces zoo zoo na, sab tom no tsis nthua fab fab na. Cov teb no ces peb tsis muaj teb ua, peb tuaj xauj teb ua na, peb tuaj qiv teb ua nplej tshaj muaj ywg. Peb tuaj qiv teb ua na, peb tuaj xauj teb deb deb no ua na. Tej zoo tshaj plaws na. Nplej zoo tshaj plaws na, ntsuab xiab xiab xwb, mos nyoos no na. Pem no. Nyob zoo na, hnub no kuv coj neb tuaj saib tus nplej. Ob me tham teb mas zoo tas tas. Rau peb ua teb na, kuv coj neb mus nrog nplej. Sab no na, sab no na, ib coob tshaj plaws ob peb li no na. Kom nrog peb nrog nplej ua ke na. Nplej zoo tshaj plaws no tsis muaj yus na. Thaj teb nplej ntau tshaj plaws, nws fab fab na. Tawm hws los xwb. Sab tshaj plaws na. Cov Hmoob no khwv luaj, khwv tag niam tag xyoo tsis txaus noj li na. Sab tshaj plaws na. Hnub no peb tuaj ua teb rau teb chaws toj siab no mas kho siab tshaj plaws na. Ib daim teb nplej tau pem no na. Nyom mas fab tshaj plaws no. Li no. Tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg los kom saib kev thiab. No ces kuv tuaj nrog kuv ib tug muam nrog nplej na. Tus muam thiab yawm yij nrog nplej na. Pab no ces wb yuav tsum tau tus pab thiab na, no wb tsis ua los tsis tuaj pab na. Peb ua teb na. Nthuj tsis hnov. Mas sav no tsis zoo fam heev xwb zam tod. Zam tod tsheb tshuaj hlib thuam. Hnub no tuaj qhov los nag tas ces tau rau hauv pem zoo nkauj tshaj plaws na, ntsuab xiab xwb. No yog Nyab Laj teb, peb tuaj xauj teb ua na. Nyob zoo na, no no ces tsis tau tawm hauv YouTube lawm. Ntshe ib tsoom phooj ywg xav tias ntshe kuv muaj leej zoo ua kuv mus Suav teb lawm. Tab sis tsis yog, txom txom nyem ces niaj hnub khwv xwb. Tsis tau tawm hauv YouTube rau nej saib ua ke na tsoom phooj ywg na, zam txim pub thiab. Cov tsoom phooj ywg niaj hnub tawm YouTube mas lawv ua tau nyiaj na. Tau nyiaj ces lawv muaj siab thaij duab na. Thaij ib hnub ib hnub los lawv txaus siab mus na. Peb ces ua tsis tau nyiaj ces peb YouTube tseem tsawg tsawg ces peb tsis tau nyiaj ces peb tsis khoom ua. Thaum twg peb seem me ntsis hauj lwm no ces peb mam thaij rau nej saib ua ke na tsoom phooj ywg na. Cov niam cov txiv los neb ho zam txim thiab. No kuv coj neb tuaj nthua nplej ua ke na. Peb thaj teb nplej no, tab tom nthua tau pem no ces tshav kub kub ces ib sau tiag mas ua na. Tes los av no, khwv tshaj plaws no. Peb khwv tshaj plaws no. Peb nyob sab no ces peb Hmoob ces khwv khwv ib yam li no na. Peb tsis tau so los tsis tau noj thiab. Yog tias peb ua tau nyiaj lawm no ces peb muaj muaj siab mus ua thiab. Peb mus thaij rau ub rau no, saib roob saib hav, mus saib lawv noj lawv ua rau nej saib ua ke thiab. Tab sis ua tshuaj ua nthu me me, me me aiv ces tsis tau muaj phooj ywg coob los saib thiab tsis tau, nrhiav tsis tau nyiaj ces tab tom ua xwb. Muaj ib txhia tsis paub kuv thiab yom. Cov niam cov txiv nyob sab ntuj tim ua los muaj ib txhia paub kuv thiab, ib txhia los tsis tau paub thiab. Thov neb leej twg ho paub nkag txog los pab tsa tiv tes rau kuv thiab na, koom saib ke kuv thiab. Kuv ua tsaug ntau nej rau sawv daws thiab. Ib chim rau peb mus teb pub tim no na. Tam sim no tshav ntuj kub kub ces thaij duab tsis zoo nkauj li na. Tus no na, no kuv tus pab tus yawm yij na, tus muam thiab na. Peb tuaj teb sab tshaj plaws no. Hnub no khwv khwv li nyob tsev los tsis muaj dab tsi ua ces niaj hnub nyob xwb no ces tuaj pab nkawd nthua nplej. Tes los av li no. No muaj ib tsob txiv duaj mas txiv tag tag. Ib tsob txiv duaj zoo qab tshaj plaws na. Txiv ntau kawg na. Qab tshaj plaws na. Peb ua teb no peb yeej noj noj li no. Txiv duaj no yog Nyab Laj li na. Peb tuaj ua teb ces peb xaiv noj li na. Noj, peb noj tsis tam li no. Txiv duaj zoo nkauj li no. Peb mus nram no na. Ntawm peb txiv nqaij no na. Hnub no peb tuaj nthua nplej no ces tav su ces kuv tus yawm yij ci ib qho nqaij no na. Tej rov tawg ci tshaj plaws no no. Ci npua no, tus npua, tus npua loj. Ci ib tug nqaij npua loj li no na. Kom nrog peb noj ob kev na, saib kev thiab na. Peb yuav ci tau ntxim qab na. Ci lawm. Peb lov tau ob peb tug ntsuag, muab ntsuag hlawv, ntsuag noj. Peb ci ob peb tug ntsuag noj thiab na. Tau ci nqaij na. Tsuag tsuag ces ib yog teev ntses rau. Teev ntses rau ces wb tshiab mus ci tsuag tsuag pem no twb tawg ne. Tua tuaj. Nqaij li no na. Txoj txoj yuav teev ntses na. Muab ntses pleev rau no. Teev ntses rau ib mas ci mas twb qab ntxiag na. Tam sim no peb twb ci npawg roj txhev twb qab ntxiag no no na. Npawg roj txhev na. Siab lawm. Twb qab na. No na, twb qab ntxiag npawg roj txhev li no na. Twb yog ntxim qab tshaj plaws na. Ib chim peb ci tau rau peb koom peb noj ua ke na. Ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws na. No peb mus noj su na. Tav su ces peb mus noj su na. Peb ci tau nqaij ces noj su na. Ho peb xij thiab ci tau nqaij li no. Kuv thaij li no xwb, kuv thaij peb noj na. Lawv txaj txaj muag ces tsis thaij lawv noj mov na. Peb yog Hmoob Dub txaj muag tsis thaij lawv. Tsam li lawv noj tsis tau mov na. Qab li no na. Peb xij tag nrho. Peb noj su ua ke na, kom peb noj ua ke na. Peb sawv daws los noj nkag tshav rau hauv tsob ntoo no na. Noj tab mas, noj tab.